Сәлам дуслар. Йондыҙлы интервью рубрикаһы үҙ эшен дауам итә. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Башҡортостан Юлдаш телевидениеһының яңылыҡтар сығарылышы режиссеры, музыкаль вайндар һәм ҡыҙыҡлы видеолар төшөрөүсе Наилағай Юлгилдин. Наилағай, сәлам. Сәлам. Бөгөн беҙгә үҙеңдең видеоларыңды нисек төшөрәһең, серҙәрен асып бир әле. 15 йыл мин БСТ-ға эшкә төштөм. Шунан мин ҡыҙыҡһына башланым ошо видео төшөрөүҙе, нисек видео монтировать итеүҙең серләрен изучать итә башланым инде. Шуны өйрәндем. Шунан ауылға ҡайтҡас, иң берсе ауылда төшөрә торған видеолар. Бер-ике видео эшләгәйнем, кешегә оҡшай. Кешеләр лайк ҡуя, таралып китә, шуға шуның менән шөғөлләнергә булдым. Һин идеяларҙы ҡайҙан алаһың? Идеялар менән Инстаграмда ҡарайһың бит инде. Ҡыҙыҡлы идеялар күрәм дә, шуны үҙем әҙерәк үҙемсә үҙгәртеп төшөрәм. Башҡортсараҡ төшөрөргә тырышам. Күпме ваҡыт ала? Идеяһынан алып, тулы роликка тиклем. Ваҡытты күп ала, сөнки иң берсе идея килеп сыға. Шуны ул идеяны эшләп ҡара кәрәк бит инде обязательно. Берәү менән төшөрөп ҡара кәрәк. Шуныһы бик ауыр, сөнки кеше эҙләй башлайһың, төшөрөп ҡарайһың да монтировать итә башлайһың. Шунда күренә нимәһе нисек дөрөҫ төшөрөлмәгәнлек. Шунан тағын төшөрөп ҡарайһың, тағын эшләп ҡарайһың. Шул яңылышлыҡтары юғалһа, шунда ғына мин кейенеп, теге ролгә кереп, кеше табып, шунда ғына төшөрәм. Һеҙ үҙегеҙ быға ҡайҙан өйрәндегеҙ? Уҡынығыҙмы бәлки видео эшләргә? Үҙем мин вис интернет селтәрендә өйрәндем. Һеҙҙең был видеолар төшөрөүҙегеҙҙең маҡсаттары ниндәй? Маҡсат ул ошо видеоларҙы эшләгән ваҡытта бер ниндәй ҙә маҡсат юҡ ине. Ул просто миңә оҡшай уны эшләү. Кешегә лә оҡшағас минең видеоларым, улар теге реакция ебәрә бит инде. Шул кеше өсөн тип эшләй инем, чтобы кеше күрһен, көлһөн тип. Шул хыял, әлбиттә, ише лә известныйыраҡ булып китерә, ише лә ҡыҙығыраҡ видеолар төшөргөм килә. Бынан Наилағай, хәҙерге ваҡытта Instagram, TikTokка ҡыҙыҡ видеолар төшөрөп һалырға теләүселәр бик күп. Мин үҙем дә өйрәнгем килә. Ә һеҙҙеке был бигерәк тә хәтәр килеп сыға. Бәлки һеҙ берәй курстар, мастер-кластар үткәрергә уйлайһығыҙҙыр. Курстар әлегә үткәрергә уйым юҡ. Мин уйлайым, әле үҙем дә достаточно белмәйем тип. Бәлким киләсәктә өйрәтермен. Мин дә быға ышанам. Бына ошондай хәтәр видеолар төшөрөр өсөн ниндәй кәңәш бирер инегеҙ? Иң беренсе ул әлбиттә идея булырға тейеш бит инде. Идея булһа ла оялмаҡ, нисек булһа ла төшөрөгөҙ. Минең электән ул идеяларым булды, ләкин эшләмәй йөрөнөм, сөнки мин уйлай торғайным, кешегә оҡшамайҙыр инде ул, үҙемә генә оҡшайҙыр тип. Әлбиттә, кеше ҡараһын өсөн уны дөрөҫ төшөрә белергә кәрәк, дөрөҫ монтировать итә белергә кәрәк. Instagram яки TikTok? Instagram. Ниндәй билдәле кешегә видео төшөрөр инегеҙ? Элвин Грей. InShot яки Videolib? Videolib, сөнки Videolibта күберәк функция. iPhone яки Samsung? Samsung, сөнки минең үҙемдеке Samsung. Миллион подписчиктар яки миллион һум аҡса? Подписчиктар. Фото яки видео? Видео. Наилағай, һеҙгә ҡыҙыҡлы әңгәмә өсөн ҙур рәхмәт. Мин һеҙгә алдағы эштәрегеҙҙә уңыштар ғына теләп ҡалам. Видеоларығыҙ күп лайктар һәм һеҙгә күп подписчиктар. Рәхмәт. Амин шулай. Айтылған Айытҡулов, Наил Юлгилдин. Тау-Тау хәбәр өсөн.